Vattaparittaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbutaṃ vatthajātiyā, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena vācitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ ti. Sādhu, sādhu.